أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Thariqis Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Muhammad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala an, yang mana pada petang ini kita telah sampai pada adab yang ke-24 muka surat 26. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Al-hubbu wal bughdu bi hubbi syekhi wa bughdih. Cinta dan marah mengikut cinta dan marah syekh. Ini satu di antara adab yang kita kena jaga ketika mana kita sedang dalam pentarbiyahan seorang syekh. Kita kena mencintai sesuatu yang dicintai oleh syekh dan juga marah, ya, mengikut marahnya syekh kepada sesuatu. Jangan pula kita tukar. Syekh membenci sesuatu, kita pula menyukainya, ataupun kebalikannya. Jadi seorang pecinta itu dia akan senantiasa ikut rasa yang ada atau ikut apapun yang dilakukan oleh kekasihnya. Wa min adabil murid, dan satu di antara adab seorang murid, ayyuhibba bi hubbi syekh, mencintai sesuatu karena dicintai oleh syekh, mengikut cinta syekh. Wa ayyubghidha bi bughdih, demikian juga membenci sesuatu karena syekh membencinya. Ini satu di antara akhlak yang perlu kita jaga. Ya, walaupun sebenar syekh itu tak ada pun dia rasa benci kepada makhluknya, tapi sebab seorang syekh ini kena tetap menjaga nilai-nilai syariat, maka secara syariat terkadang-kadang seorang syekh marah kepada sesuatu, tapi yang menyebabkan beliau marah itu bukan kepada sesuatu itu, tapi ada asbab lain yang menyebabkan
para aulia itu memang diperintahkan untuk marah. Ya. Marah karena Allah, demikian juga cinta karena Allah. Semua karena Allah Subhanahu wa taala dan bukan karena kepentingan dan kehendak diri sendiri. Wa yafraha bi farahih, demikian juga gembira bila mana syekh gembira. Jangan pula syekh gembira kita pula murung. Atau syekh misal sedang marah, kita pula yang gembira, ya kan? Wa yahzana bi huzni, demikian juga sedih bila mana syekh sedih. Kita ikutlah, ya, apapun keadaan syekh kita. Itu sebagai tanda yang kita ini setia mencintai guru. Wa man kana 'ala al-'aksi fa huwa mura'in, munafiqin, dan siapa orang yang berlawanan dengan hal keadaan gurunya, ya, guru marah dia pula gembira. Guru marah dia pula cinta. Guru sedih dia pula gembira misalkan, maka itu dikira sebagai seorang murid yang mura'in. Mura'in ini maknanya riya, demikian juga munafik. Laisa lahu ittida'un bisyekh, dan sedikit pun dia tidak mengikut, ya, kepada guru dia. Wa kaifa yasiru ila Allah man yuhibbu man ma abghadahu syaykhuhu. Macam mana seorang murid itu boleh berjalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengikuti atau dengan mencintai sesuatu yang dibenci oleh syekh, ya kan? Au yubghidu ma ahabbah, atau membenci sesuatu yang dicintai oleh syekh. Jadi kita kena ikut hal keadaan syekh kita. Kalau syekh marah kepada seorang, maka kita pun ikut marah, tetapi kemarahan kita itu setakat pada zahir lisan saja. Adapun dalam hati kita tak boleh marah kepada seorang, kan? Dan syekh pun bila mana marah kepada seorang itu setakat di bibir saja, dalam hati tak ada kemarahan langsung. Ya. Beliau terpaksa juga marah sebab perintah syariat seperti itu. Contoh misal, ada seseorang yang berbohong, syekh marah kepada perbuatan orang itu, kan? Kemarahan beliau itu setakat di lisan saja. Adapun dalam hati tetaplah cinta kepada murid dia. Sebab kedudukan seorang murid ini kan melebihi kedudukan seorang anak bagi seorang ayah, kan? Kita sebagai seorang ayah, bila mana anak kita buat silap, kita marah sebab kita sayang, ya, dan kemarahan kita itu setakat di bibir atau di lisan sahaja, tak masuk ke dalam hati. Dan kita marah itu sebagai tanda yang kita ini ambil berat, ya, tentang keadaan anak kita. Demikian juga seorang syekh macam itu. Nah, ketika syekh marah kepada seorang murid, maka murid yang lain pun dia kena marah secara lisan saja, tetapi jangan sampai masuk ke hati. Macam itu. Kita ikut apa yang dilakukan oleh syekh. Fal wajibu 'alal muridi ayuhibba ma ahabbahu syaikhuh. Maka menjadi wajiblah ke atas seorang murid untuk mencintai sesuatu apapun yang dicintai oleh syekhnya. Wa ayyubghidha ma abghadahu syaikhuh. Demikian juga membenci atau marah kepada sesuatu apapun yang tidak disukai oleh syekh. Wa yakuna qalbuhu ala qalbih, dan hendaklah hati seorang murid itu senantiasa mengikut kepada hati syekh. Macam mana nak mengikut kepada hati syekh? Ya, maksudnya senantiasa tetap menjaga kemurnian cinta kepada guru. Itulah cara kita nak jaga hati kita kepada syekh. Dan ini satu di antara perkara yang memang cukup berat. Nak jaga agar senantiasa hati kita ini bertawajuh kepada hati syekh, ya kan? Oleh sebab itu di dalam tasawuf kita diajarkan untuk memperbanyak muraqabatus syekh. Dalam kitab dalam qasidah Malazzatul Aish illa suhbatul fuqara itu, kan, disebutkan oleh Sayyidina Abu Madjan Al-Ghauth, ya, beliau berkata wasahibi waraqibish syekh fi ahwali, dan senantiasalah engkau bermuraqabah atau mengingat, ya, syekh dalam keadaan dia, dalam hal keadaan dia. Maknanya kita senantiasa kena merasa bahwa kita ini senantiasa bersama syekh. Ya, itulah satu di antara cara kita nak menjaga hubungan hati kita dengan syekh. Muraqabatus syekh, dipanggil muraqabatus syekh. Dan perkara ini bukanlah perkara yang dikira sebagai syirik seperti mana yang dituduhkan oleh orang-orang yang tak seberapa paham tentang ilmu tasawuf. Dan di zaman dahulu para sahabat, ketika mana baginda sallallahu alaihi wasallam telah meninggal dunia, para sahabat senantiasa muraqabah,
muraqabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, senantiasa merasa dan terkenang masa-masa indah bersama baginda sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan demikian kerinduan dan cinta para sahabat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam itu semakin melekat dan semakin mengakar dalam jiwa mereka. Di antaranya adalah Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu, disebabkan karena terlalu cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, demikian juga terlalu rindu dan senantiasa menghadirkan kewujudan atau seolah-olah senantiasa bersama baginda sallallahu alaihi wasallam walaupun baginda sallallahu alaihi wasallam telah pun meninggal dunia. Pada suatu masa beliau bercermin, ya kan, ambil cermin, ya, bercermin dalam keadaan rindu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada baginda, ingin bertemu macam itulah, dahaga. Ya. Lalu kemudian beliau tengok cermin, yang nampak dalam cermin itu adalah wajah baginda sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Siti Aisyah mengatakan, itu tanda bahwa kamu terlalu rindu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Inilah hal keadaan para sahabat bersama baginda sallallahu alaihi wasallam yang pernah hidup bersama, kan. Demikian juga seorang murid yang pernah jumpa dengan syekh, yang betul-betul jujur dalam mencintai syekh. Satu di antara bukti dan tanda yang dia itu senantiasa hatinya terpaut kepada syekh, dia akan senantiasa terbayang, terkenang, seolah-olah syekh itu senantiasa berada di sisinya. Itulah pecinta sejati. Samalah ketika kita mencintai seseorang misalkan, walaupun kita mungkin sedang melakukan aktiviti apapun juga, kita merasa dia itu senantiasa melihat kita, dia itu senantiasa memperhatikan kita, dan kita pun senantiasa merasa bersama dia. Itulah ya ma'iyatun khassah istilah dia, kebersamaan yang khusus bagi seorang murid kepada guru dia. Dan bila mana seorang tak sampai kepada hal keadaan itu tanda bahwa dia tak cinta kepada syekh, tak ada hubungan khas dengan syekh. Dia setakat ada hubungan zahir sahaja, datang ambil ilmu balik rumah. Nah, adapun seorang yang mampu menghadirkan kehadiran syekh senantiasa dalam kehidupan dia, tak kiralah sedang makan sedang berjalan, sedang belajar, ya kan, sedang minum dan lain sebagainya, maka itu tanda bahwa dia jujur dalam mencintai syekh. Dulu saya ada kawan di Mesir, masa mengaji di Mesir dulu. Dia cukup cinta kepada syekh sampailah macam Majnun Laila itulah. Majnun Laila, cerita Majnun Laila itu kan. Dia tidur, gambar syekh itu aja yang dia pandang. Gambar syekh letak di dada sampai menangis-menangis kan, sebab rindu nak jumpa dengan syekh. Pada masa itu syekh sedang balik kampung, Lubnan, Lebanon. Itu aja, gambar itu menjadi pelipur lara lah istilah dalam bahasa Indonesia, maknanya sebagai ya pelepas rasa rindu kepada syekh. Dia nangis macam budak-budak kecil yang sedang merindukan ibu dia atau ayah dia daripada kejauhan, dan tengok gambar macam itu menangis macam budak-budak kecil. Itu tanda bahwa ada kejujuran cinta dalam jiwa dia kepada syekh. Tapi kalau ada orang yang tengok gambar syekh macam tengok dinding je misalkan, itu bukan pecinta itu. Ya. Dia tak hormat kepada gambar syekh seperti mana dia hormat kepada tubuh syekh, kehadiran syekh secara jasad, maknanya dia tak cinta. Jadi cinta itu akan membuat kita gila. Ya, cinta akan membuat kita gila. Kalau ada orang yang mengaku cinta tapi tak gila kepada yang dia cintai, itu bukan cinta. Ya kan, dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, hubbuka li syai' yu'mi wa yusim, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, tu'mi wa tusim, atau yu'mi wa yusim. Kamu cinta kepada sesuatu itu akan membuat kamu buta, membuat kamu hilang akal lah, macam itu, hilang akal. Allah Akbar, hilang akal dan senantiasa menyebut, ya kan? Man ahabba syai'an aktsara min zikri. Siapa orang yang mencintai sesuatu, dia akan senantiasa mengingat dan senantiasa mengenang serta menyebut. Demikian juga ketika kita cinta kepada guru kita, kita akan senantiasa sebut nama guru kita. Kita jadikan guru itu seolah-olah sebagai panduan hidup kita. Ya kan, kita sebut syekh cakap macam ni, syekh contoh macam ni. Syekh itu je, nama guru itu je yang kita senantiasa senandungkan dalam percakapan kita. Bukti orang cinta macam itu.
Nah, bila mana seorang telah sampai pada tahap macam itu tanda bahwa dia adalah seorang pecinta sejati, dan mesti ilmu yang mengalir dalam hati guru dia pun akan mengalir dalam hati dia, sebab adanya hubungan cinta itu. Jadi aliran ilmu demikian juga ma'rifah itu melalui cinta. Selagi ada cinta yang terhubung antara seorang murid dengan guru dia, maka aliran ma'rifah demikian juga kefahaman tentang hakikat itu akan senantiasa mengalir dalam hati seorang murid. Jadi cinta itu macam pipe, mengikut kadar cinta kita, maknanya macam itulah pipe ilmu kita, pipe ma'rifah kita yang terhubung daripada hati kita kepada hati syekh. Tapi kalau tak ada cinta, tak boleh. Kita tak boleh faham tentang hakikat itu. Cinta itulah yang membuat kita faham. Wa jasaduhu ala jasadih, demikian juga hendaklah jasad dia itu senantiasa ya di atas jasad guru. Mananya apa? Kita nak cakap ini bahasa cinta sebenarnya, seolah-olah menyatulah hati dan jasad itu, seolah-olah menyatu dengan guru. Ini kan bahasa cinta kan ya, jangan pula bahasa cinta ini kita bawa ke bahasa akal, tak boleh. Coba bahasa cinta mengatakan, kalau kamu tak percaya aku mencintaimu, maka belalah dadaku, di dalam dadamu terukir namamu. Kalau kita belah dada dia, tak ada pun nama dia kat dada kita itu. Tapi itulah bahasa cinta, lugatul hub, kata para ulama. Jadi seorang yang cinta kepada guru dia ini seolah-olah ruh dan jasad dia telah menyatu. Itu bahasa cinta. Fa in kana ala hadzal wasfi fa huwa muhibbun shadiq. Dan bila mana seorang murid ini betul-betul seperti mana yang saya disebutkan tadi, maknanya betul-betul marah pada sesuatu karena syekh marah kepada sesuatu itu, demikian juga cinta kepada sesuatu yang dicintai oleh syekh, dan juga seolah-olah ruh dan jasad dia telah menyatu dengan syekh disebabkan karena adanya hubungan cinta, maka dialah seorang pecinta sejati, pecinta yang jujur. Walabibun hadik, demikian juga seorang yang brilian kalau dalam bahasa Indonesia, seorang yang cerdik, pandai. Ya. Waliluzumi ahlil qurubi laik, dan dia di antara orang yang layak membersamai ya, orang-orang yang ahli hati, maknanya para aulia. Wabidasa isi nafsihi aik, dan orang seperti inilah yang telah mampu untuk membungkam ataupun membuang bisikan-bisikan nafsu. Dengan berkat hubungan cinta kita kepada syekh, maka bisikan nafsu itu akan terurai, maknanya akan hancur begitu saja, sebab energi cinta kepada syekh. Wasyatahati al-wajdi tariq, dan dia pun berada pada syatahatul wajdi ya, tariq maknanya dia berada dalam rasa yang dirasai oleh guru dia. Subhanallah. Walil liqa'il mahbubi syaiq, dan inilah seorang murid yang betul-betul telah rindu untuk berjumpa dengan kasihnya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Wa fi aini bahri tauhid ghariq, demikian juga murid seperti inilah yang akan tenggelam dalam samudra tauhid ya, yang begitu luas. Jadi cinta inilah yang akan membawa hati kita untuk tenggelam di samudra tauhid dan ma'rifah kepada Allah. Jadi ma'rifah itu macam air, dia terhimpun dalam samudra ya. Di sebagian kitab samudra itu dipanggil Bahrul Jabarut, itulah istilah dia ya, atau istilah yang lain adalah Bahrul Tauhid, sama aja sebenarnya, samudra tauhid, samudra ma'rifah. Bila mana hati seorang telah tenggelam dalam samudra itu, maka dia boleh minum dan boleh menikmati apapun ilmu yang dia inginkan. Syaratnya adalah mencintai guru sepenuh hati. Bila mana seorang telah mencintai guru sepenuh hati, dah kitab-kitab itu ya, tak perlu kepada kitab, dah, sebab tenggelam dalam samudra tauhid, samudra ma'rifah melalui hati syekh. Ya kan? Tenggelam dalam dipanggil ya, Bahrul Jabarut, samudra Jabarut. Disitulah bermuaranya seluruh ilmu dan ma'rifah. Wa min huna wasala man wasal, dan daripada inilah telah sampai orang yang sampai, maknanya
Inilah tanda yang seseorang itu telah sampai kepada tujuan bertasawuf. Bila mana hatinya telah tenggelam dalam bahrul jabarut, ya, tenggelam dalam samudra ketauhidan dan ma'rifah kepada Allah melalui hati syekh. Wa manfasal, dan seseorang yang tidak sampai kepada hal keadaan ini bermakna bahwa dia itu tidak sampai kepada tujuan. Jadi senang dia kita nak tahu adakah kita telah sampai kepada tujuan bertasawuf. Ya, tanda dia adalah tenggelamnya hati dalam samudra tauhid dan ma'rifah kepada Allah melalui cinta sepenuh jiwa kepada syekh. Kalau dia rasa tenggelam di lautan atau samudra tauhid dan ma'rifah kepada Allah, tapi ternyata hati dia tidak cinta 100% kepada syekh, maka bayangan tentang samudra tauhid dan ma'rifah itu adalah kepalsuan. Itu tak betul. Sebab syarat seseorang boleh tenggelam dalam tauhid samudra tauhid dan ma'rifah adalah cinta 100% kepada syekh. Itu aja. Ya, kesempurnaan cinta kepada syekh. Kalau tak cinta kepada syekh tak boleh. Sebesar apapun amal dia, sehebat apapun ya dia beramal, dan setinggi apapun ilmunya, tak boleh sampai. Fakun ya akhi muwafiqan li ustadzika fi jami' aqwalihi wa af'alihi. Maka hendaklah engkau menjadi seseorang yang senantiasa mengikut dan tunduk patuh kepada gurumu, ustadzmu. Ya, di sini ustadz maksudnya adalah guru besar. Fi jami' aqwalihi wa af'alihi, pada seluruh ucapan dan perbuatannya. Wahai saudara, kita diajak, wahai saudaraku, kalau kamu nak tenggelam dalam samudra tauhid dan ma'rifah seperti mana yang saya sebutkan tadi itu sebagai tanda yang kamu telah sampai kepada tujuan, maka tunduk dan patuhlah kepada keinginan gurumu, tunduk dan patuhlah kepada untuk mengikut perbuatan, demikian juga ucapan guru kamu. Yamtaziju hissuka bihissi, maka akan menjadi menyatu. Yamtaziju itu maknanya macam ni, yamtazij kain macam ni kan. Ini kan himpunan daripada benang-benang kecil kan. Ya, imtizaj itu macam sulaman. Maka diri kamu akan menjadi sulaman daripada syekh. Maknanya jadi seolah-olah kita itu menyatu dengan syekh, seolah-olah aja, bahasa cinta kan, bahasa cinta macam itu, seolah-olah tubuh badan itu menyatu dengan syekh, dalam arti apa yang dirasai oleh syekh juga kita rasai. Wa ma'naka bi ma'na, demikian juga makna hakikat yang ada dalam jiwa kamu juga akan menyatu dengan makna hakikat yang ada dalam jiwa guru kamu. Wa hina idzin tuftahu laka babu hadratil awliya'i wal malakiyah, akan dibuka kepadamu pintu hadrah para aulia, demikian juga ya malakiyah, ya alam malaikat. Maksudnya apa? Nah, ini bahaya kalau tak saya jelaskan. Seseorang yang telah menyatu cintanya dengan cinta guru, maka Allah Subhanahu wa taala akan membukakan kepadanya apa yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para aulia dan juga para malaikat. Maksudnya apa? Allah akan bagi semangat dia untuk senantiasa rajin beribadah. Allah akan bagi semangat kepada dia untuk senantiasa melakukan sesuatu yang terbaik, seperti mana yang dilakukan oleh para aulia dan para malaikat. Ya, malaikat kan senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa mengenal letih dan lelah kan. Dalam surah Al-Anbiya, ya Al-Anbiya, Al-Hajj, mohon maaf, Al-Hajj, Allah Subhanahu wa taala berfirman, yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Para malaikat itu senantiasa bertasbih siang dan malam tanpa adanya rasa bosan dan letih. Seseorang yang telah sampai kepada maqam ini, dia akan senantiasa beribadah kepada Allah, ya, tak kenal letih. Tapi kalau belum sampai kepada maqam ini, baru setakat sholat zuhur 4 rakaat aja dah. Ya, kalau bahasa Indonesianya pinggang encok-encok, maknanya pinggang ini rasa nak patah dah. Tapi kalau para pecinta yang telah sampai kepada maqam ini, masya Allah, dia akan senantiasa semangat dan tak bosan untuk melakukan ibadah dan ibadah. Summa babu hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika mana dia telah sempurna dibukakan babu hadrah
al-auliya dan malakiyah, ya, hadrah, ya, para aulia dan hadrah malaikat. Ini istilah-istilah alam dalam tasawuf. Maka barulah Allah Subhanahu wa taala akan bukakan baginya hadratul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya pada masa itulah dia akan merasai betul keagungan baginda sallallahu alaihi wasallam, dan dia akan nampaklah hakikat Muhammadiyah. Ya, dipanggil dengan istilah hakikat Muhammadiyah di kalangan para ahli tasawuf. Ya kan? Tapi benda ini tak boleh saya jelaskan di sini sebab pertama memang di antara pembahasan yang tinggi dalam tasawuf. Yang kedua pula perlu masa yang cukup luas. Tapi bila mana seorang telah sampai ke makom ini, untuk memahami tentang perkara-perkara ini dia tak perlu baca buku dah, sebab memang dia terus merasainya. Saya tak boleh jelaskan, saya mohon maaf, sebab memang perlu masa yang cukup panjang. Yang kedua pula mungkin tak semua orang boleh terima dengan akal kan, ya, sebab tak semua ilmu boleh kita sampaikan kepada orang-orang secara umum, kita kena paham juga tingkatan dan kemampuan seseorang untuk memahaminya. Yang terpenting adalah lakukanlah ya apa yang dilakukan oleh para aulia, maka mesti kita akan sampai kepada apa yang dirasai oleh para aulia. Tapi kalau kita tak pernah melakukan apapun yang dilakukan oleh para aulia, tapi kita berkhayal mendambakan apa yang dirasai oleh para aulia, itu muhal, ya, sesuatu yang mustahil. Ya. Tsumma babu hadratil haqqi ta'ala, bila mana bab atau pintu hakikat Muhammadiyah itu telah sempurna dalam diri kita, maka barulah kita masuk kepada ya hadratul ilah atau hadratul haq. Ya. Kalau diistilahkan oleh para ulama itu dengan alamul mutlak, istilah dia alam mutlak. Ya, ini pun tak boleh saya jelaskan, tak boleh saya terangkan sebab ya, ini perlu masa yang cukup luas. Demikian juga perlu kepada orang-orang yang memang telah cukup asas ilmu tasawuf untuk mendengarkannya. Farahimallahu man tafarraga li suhbatir rijali qalban wa qalaba. Maka semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati ya, seseorang yang senantiasa menghabiskan masa dia fokus untuk bersuhbah kepada para aulia, sama ada dengan hati ataupun dengan jasad. Nah, di sini beliau menjelaskan bahwa bersuhbah itu ada dua jenis. Yang pertama adalah suhbatur ruhiyah, bersuhbah dengan ruh kepada syekh, yaitu di mana hati kita senantiasa merasa dilihat, merasa diawasi, merasa dibersamai oleh syekh. Hati kita macam itu, ruh kita senantiasa bersama dengan syekh. Yang kedua adalah suhbah jasadiyah, yaitu perjumpaan jasad kita dengan jasad syekh, mungkin dalam majlis ataupun bila mana syekh kita datang. Nah, bila mana seseorang menghimpun dua jenis suhbah itu sekali, lalu dia mencintai guru dia dengan kecintaan yang sejati, maka dia akan sampai ke makamnya. Fafariha bi farahihim, kemudian dia gembira dengan kegembiraan para aulia, ya kan? Wa hazina li huznihim, dan sedih bila mana para aulia sedih. Kesedihan para aulia ini bukan kesedihan yang dibuat-buat seperti mana kita sedih bila mana duit kita hilang. Tapi kesedihan para aulia ini adalah kesedihan yang memang semula jadi Allah letak dalam hati mereka. Kesedihan karena rindu. Kalau kita kan sedih sebab duit kita hilang, atau sedih sebab apa yang kita harapkan tidak terwujud. Kalau para aulia, dia orang sedih itu bukan sebab adanya asbab daripada luar, tapi memang Allah letak sifat sedih itu memang terus Allah terus yang letak dalam jiwa mereka, yang menyebabkan hati mereka itu semakin rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah. Wa masya ala manahijihim ya al-latifah. Demikian juga mereka menempuh dan melalui metode atau manhaj dari para aulia yang begitu halus. Wa taraka minhaja ahlil hijabil katsib, dan meninggalkan cara hidup ya orang-orang ahli hijab
yang begitu tebal. Jadi jangan kita ikut cara hidup orang-orang terhijab daripada Allah, yang suka berhura-hura, yang tidak mencintai para aulia, ya, tenggelam dalam kelalaian macam itu kan. Sebab itu bukan jalan para aulia. Adapun jalan para aulia, mereka senantiasa melakukan sesuatu yang terbaik karena Allah Subhanahu wa taala, dan tidak mampu berpaling daripada Allah dengan melakukan perkara-perkara yang melalaikan. Fa iyyaka ya akhi wattaqalluka bi akhlaqil awam. Wahai saudaraku, ingatlah jangan sampai engkau mencontohi akhlak-akhlak orang awam. Apa dia akhlak orang awam? Ada masalah berkeluh kesah, itu orang awam. Ya, duit hilang, ya khusyuk pun hilang, ya kan. Duit dia 5 ringgit hilang, ya khusyuk dalam sholat pun hilang, itu orang awam. Dibagi duit, ya 1000 ringgit gembira masya Allah, tapi kalau duit dia hilang sedih minta ampun, oh itu orang awam. Seperti yang saya sampaikan pagi tadi kan, seorang yang dewasa dan matang itu dia stabil di pertengahan. Ya, ada anugerah yang datang dia tidak terlalu gembira, ada musibah yang datang dia tidak terlalu susah, santai aja, relax, santai aja, ya. Seolah-olah tak ada sesuatu pun yang terjadi. Nah, para aulia macam itu. Tapi orang yang mulawas atau mulawan, seorang yang tercemari oleh hal keadaan yang berlaku di luar diri dia, ya, itu adalah budak-budak kecil. Ada orang yang menghina dia, dia merasa terhina. Ada orang yang tidak menghormati dia, dia merasa kerdil, ya kan. Tapi kalau ada orang yang menyanjung dia, ada orang yang memuji dia, oh masya Allah, semangat hidupnya bertambah. Itu tanda bahwa itu adalah budak kecil. Jangan berakhlak seperti itu, kata beliau. Al-lisanu yadhak wal qalbu yusyrik. Ya. Apa contoh daripada akhlak orang awam ini? Lisan dia banyak terbahak-bahak, tertawa. Ya, lisan dia bercerita tentang benda-benda yang menyebabkan dia terbahak-bahak. Sampailah cara ketawa dia pun macam orang yang sakratul maut. Ya, tak boleh macam itu. Ya, kalau memang kita dengar suatu cerita yang lucu misal, senyum bolehlah. Tapi jangan terlalu terbahak-bahak. Sebab orang yang tertawa secara terbahak-bahak itu akan melemahkan jiwa dan menumpulkan kerohanian. Dan juga menebalkan hijab dalam hati. Wal qalbu yusyrik, ya, dan hati pun menyekutukan Allah. Itulah akhlak orang awam, menduakan cinta Allah. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Mereka berkata dengan lisan mereka sesuatu yang tak wujud dalam hati mereka. Orang munafik kan. Wa hadhihi sifatul ahlil hazal. Dan ini merupakan satu di antara sifat orang yang terlalu tenggelam dalam senda gurau. Wa amma sifatu ahlil jiddi fa zahiru unwanul batin. Adapun sifat orang-orang yang bersungguh-sungguh, maka zahir dia adalah merupakan gambaran kepada batin dia. Nampak orang yang bersungguh-sungguh, ya, nampak pada zahir dia. Tak ada masa pun yang terlewati kecuali bersama Allah, dalam keadaan beribadah kepada Allah. Sama ada berzikir, membaca Al-Quran, bertasbih dan lain sebagainya. Wa'lam anna tariqa ila Allah Ta'ala tariqu jid. Ketahuilah bahwa sungguhnya perjalanan untuk menggapai ridha Allah Subhanahu wa taala adalah perjalanan atau cara hidup yang bersungguh-sungguh. Tariq itu adalah cara hidup. Ya. Cara hidup yang bersungguh-sungguh. Wa man lam yakun sahiba jiddin la yanalu minha syai'a. Dan siapa orang yang tidak mempunyai kesungguh-sungguhan, tidak mempunyai semangat yang berkobar untuk menempuh perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, maka sedikit pun dia tidak akan menemui hasil. Ya, orang yang bersungguh-sungguh pun kalau sekiranya bersungguh-sungguh 100%, hasil dia tak 100%. Mungkin Allah bagi 80%, apatah lagi orang yang tidak bersungguh-sungguh kan. Jadi kesimpulannya kita kena bersungguh-sungguh, penuh kejujuran dan keikhlasan. Itu aja sebenarnya. Fayambagi lil muridi ayyujahida nafsahu fil khuruji min wadin nifaq. Maka hendaklah seorang murid senantiasa berusaha bermujahadah melawan hawa nafsu dia agar boleh keluar daripada wadi. Wadi itu maknanya wadi itu macam tempat di antara dua lereng bukit, lembah, lembah. Ya, lembah kemunafikan.
Untuk membuang sifat munafik dalam jiwa ini adalah dengan bermujahadah, melawan hawa nafsu. Wa aktsaru ma yaqa'u lil mudda'ina wal jababirati wa arbabi ahli dunya, dan ini banyak berlaku di kalangan orang-orang yang mendakwa, ya, mendakwakan diri sebagai orang yang hebat, orang yang bermakrifat. Demikian juga orang-orang yang sombong dan bongkak. Wa arbabi ahli dunya, demikian juga ahli dunia. Fa ammal mudda'una fayaqa'un nifaqu ma'ahum istihya'an minhum. Adapun orang-orang yang banyak mendakwa tentang kemuliaan pada dirinya, walaupun sebenarnya tak ada kemuliaan langsung dalam diri dia, maka akan berlakulah kemunafikan bersama mereka, ya, dalam bentuk apa? Istihya'an minhum. Mereka malu. Malu apa? Malu mengakui kelemahan, malu mengakui kekurangan, malu mengakui kebodohan dia. Itu orang munafik itu. Ya, orang-orang yang suka mendakwa kemuliaan adalah orang munafik. Munafik dia apa? Malu. Malu apa? Malu mengakui kekurangan, kelemahan dan kebodohan dia. Wa ammal jababirah, adapun orang-orang yang sombong dan bongkak, fali ajlil khaufi minhum. Nah, disebabkan karena mereka takut. Takut apa? Takut miskin, takut tidak dihormati orang, takut tidak dihargai. Itulah apa dia sifat-sifat, ya, orang bongkak, ya, orang yang keras hati. Wa amma arbabud dunya falittama'i fihim. Ya, adapun apa dia ahli dunia, kemunafikan mereka disebabkan karena mereka terlalu cinta kepada dunia. Wa huwa min aqbahil qaba'ih lil murid, dan ini merupakan di antara penyakit yang paling teruk, yang paling buruk yang menimpa seorang murid. Wa qulil haqqu mir rabbikum, dan katakanlah bahwa kebenaran itu hanya daripada Tuhanmu. Faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Dan ya, barang siapa yang ingin beriman, ya silahkan beriman, ya, kalau nak ingkar mengkufurkan, ya silahkan mengkufurkan. Jadi kita dibagi pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak ikut jalan hidup atau cara hidup para aulia ke, atau nak ikut cara hidup, ya, orang-orang munafik yang hidupnya penuh dengan kepura-puraan, sama ada dalam bentuk, ya, malu, kepura-puraan dalam sifat malu, demikian juga kepura-puraan dalam mencintai dunia seperti yang disebutkan tadi, dan kepura-puraan dalam takut. Kepura-puraan dalam takut itu maksudnya apa? Sifat munafik yang dia sifat takut yang muncul dalam hati seorang munafik, yang menyebabkan mereka itu takut mati, takut merugi, takut orang tak hormat, takut orang, ya, tak memuliakan dia. Itulah sifat kepura-puraan yang ada dalam hati orang-orang munafik. Wala budda liman arada al-khuruj min hadzal wasf adh-dhamimi min riyadatin 'azimah. Dan menjadi suatu kemestian sesiapa orang yang ingin keluar daripada sifat yang rendah dan buruk ini, hendaklah dia melakukan riyadah yang azimah, latihan yang berat, melawan diri, melawan hawa nafsu. Wa sabrin syadidin, demikian juga kesabaran yang teguh, ya, ala munaqashati syekhihi fi kharqi awaid nafsihi, dalam menghadapi apa dia tunjuk ajar syekh, demikian juga kemarahan syekh ke atas diri dia. Jadi syekh itu akan marah kepada seorang yang hati dia penuh dengan hijab. Dia akan marah, kamu. Terkadang-kadang kemarahan syekh itu tak ada sebab, kita tak nampak sebab, ya, bagi kita tak nampak. Tapi syekh takkanlah marah kalau tak ada sebab. Tapi kita jangan tak faham asbab dia tuh. Ya, syekh akan senantiasa marah kepada kita bila mana kita ini senantiasa memperturutkan hawa nafsu. Terkadang-kadang syekh baru jumpa dengan kita terus marah. Terkadang kita tak paham, kenapa syekh tiba-tiba aja marah? Saya lama tak jumpa dengan syekh, rindu nak jumpa, tiba-tiba aja dia marah kepada saya. Marah syekh itu bukan karena kita datang, tetapi karena beliau nampak yang kita ini masih terbelenggu oleh nafsu. Ya kan? Masih terbelenggu oleh nafsu. Itulah yang menyebabkan syekh itu marah. Maknanya seolah-olah syekh marah itu disebabkan karena kita tak melakukan mujahadah. Mujahadah itu yang paling penting, terutama bagi para pemula dalam tasawuf ini. Kalau tak ada mujahadah tak boleh. Ya, sebab apapun ibadah kita kalau tak ada perlawanan kepada nafsu tak boleh. Mujahadah itu adalah perkara yang paling penting dalam tasawuf.
Sejahil apapun seorang murid, bila mana dia mampu untuk bermujahadah, menunaikan rukun-rukun mujahadah yang seperti apa yang pernah saya sebutkan, itu ada 4. Qillatul ta'am, qillatul manam, qillatul anam, qillatul kalam, itu kan, kurangkan makan, kurangkan tidur, kurangkan cakap, kurangkan kawan. Maka dia tak boleh berjaya untuk sampai kepada tujuan pentarbiyahan. Tapi kalau dia buat betul 4 syarat itu, maka insya Allah akan mudah baginya untuk boleh sampai kepada tujuan dan matlamat yang sebenar. Tapi kalau dia tak buat, kesian Syekh akan lelah, letih sangat membimbing kita itu, ya. Sebab seolah-olah Syekh nak tarik diri kita menuju kepada Allah, kita pula ditarik oleh benda lain ke arah yang lain, kan, ya. Kesian Syekh, letih sangat Syekh, lelah kalau kita tidak melakukan perlawanan kepada diri kita sendiri. Syekh ingin menarik kita, nak bawa kita kepada Allah, nafsu kita pula nak bawa kita kepada maksiat, kepada pelanggaran syariat. Kalau kita tak lawan nafsu kita itu, maka ya, kesian Syekh kita, letih, lelah, dan kita buang-buang masa Syekh, ya, dan itu adalah suatu kedurhakaan. Allahu Akbar. Fi kharqi awaidihi wa awaidi nafsihi hatta tarji'a an hawa. Ya, Syekh akan senantiasa korek kita, akan senantiasa tunjuk ajar kepada kita agar senantiasa cek hal keadaan diri kita, sehinggalah nafsu itu kembali daripada keinginannya, maknanya sehinggalah nafsu itu bersih daripada keinginan-keinginan jahat dia. Wa yadfa'u anha syarraha, dan juga Syekh telah berjaya membuang atau menepikan keburukan-keburukan nafsu itu. Wa balwaha, demikian juga bencana-bencana yang disebabkan oleh nafsu. Hatta tahsula lahul ghaibatu fayamla'u qalbahu khasyah. Allah. Sehinggalah berlaku pada diri seorang murid itu ghaibah. Ghaibah maknanya tenggelam, maqamul fana. Yaitu tanda yang seorang itu telah mula masuk kesempadan, ya, kewalian, boleh paham? Bila mana seorang telah mula fana, ya, fana daripada segala sesuatu melalui bimbingan seorang syekh, maka itu adalah merupakan sempadan antara alam jasad dan alam ruh. Dan bila mana seorang telah masuk, itu tanda-tanda bahwa dia telah masuk ke kawasan kewalian. Baru nak masuk tuh pintu gerbang, baru nak masuk. Bukan, jangan pula kita mendakwa, oh saya dah wali dah ini sebab saya fana. Tak boleh juga lah, bukan macam itu maksud dia. Itu setakat sempadan je. Sempadan, seseorang dah mampu fana dengan sempurna. Macam mana kita tahu yang kita ini fana? Kita tak tahu pun. Dalam keadaan fana kita tak sedar yang kita ini fana. Siapa yang bagi tahu Syekh nanti bila mana kita sedar? Tapi kalau ada orang yang cakap saya sedang fana, itu maknanya dia tak fana. Sebab seseorang yang sedang fana itu dia tak sedar yang diri dia itu fana. Ya, kan? Ya, ada separuh orang cakap, Ustaz saya pernah fana lah Ustaz. Tanya siapa yang bagi tahu kamu fana? Saya rasa saya fana. Oh, itu bermakna kamu tak fana. Karena orang yang fana itu dalam mencintai Allah, dalam berzikir kepada Allah, dia tak sadar yang dia itu fana. Dia memang hilang, tak nampak diri langsung. Nanti bila mana dia sedar, Syekh akan bagi tahu melalui isyarat, sampai kepada maqam fana macam itu. Mesti Syekh bagi tahu, bukanlah bagi tahu dengan lisan. Kamu fana tadi, tak, melalui isyarat. Yang mana isyarat itu setakat boleh difahami oleh murid-murid yang jujur, murid-murid yang betul-betul cinta kepada guru dia. Kalau tak ada cinta kepada guru, walaupun Syekh cakap menggunakan lisan beliau itu, kita tak boleh faham. Jadi lugatul isyarah itu adalah bahasa isyarat yang setakat boleh difahami oleh orang-orang yang betul-betul mencintai dan merindui Syekh dia sepenuh hati. Selepas itu apa yang berlaku? Fayamla'u qalbahu khasyah, maka hatinya akan dipenuhi dengan khasyah, rasa takut kepada Allah, wa haibah, demikian juga karisma. Demikian juga haibah itu ya karisma. Ya. Fayashghaluhu dzalika an hazal, sehinggalah menyebabkan dia sibuk, ya, daripada senda gurau. Maknanya dia tidak akan pernah berani dah bersenda gurau. Sebab apa? Hati dia khasyah kepada Allah, takut kepada Allah.
Wal mizah, demikian juga berkata-kata kosong. Samalah bersenda gurau. Wa hina idzin yastarihu minat ta'ab. Nah, pada masa itulah dia akan rehat daripada keletihan. Allah, fafham, maka fahamilah dengan baik. Ya. Seterusnya, adamu izharil ilmi amama syekh. Adab yang ke-25 adalah tidak menzahirkan ilmu seorang murid di hadapan syekh. Jumpa dengan syekh itu bawa diri kita dalam keadaan kosong, macam cawan yang kosong. Ilmu kita letak kat rumah, demikian juga kehebatan-kehebatan yang Allah bagi kepada kita itu letak kat rumah. Kita datang dalam keadaan kosong macam cawan yang kosong tuh. Kita nak isi cawan, kita kena kosongkan dulu cawan tuh kan. Kita datang nak datang jumpa dengan syekh, nak isi hati kita, kita kena kosongkan hati kita, kena kosongkan akal kita, pikiran kita. Ilmu yang kita miliki yang Allah bagi itu letak kat rumah. Demikian juga maqamat yang Allah bagi dalam hati kita itu letak kat rumah lah. Datang jumpa dengan syekh dalam keadaan hati yang kosong melompong kalau dalam bahasa Indonesia. Nah, demikian juga fikiran yang jernih. Bila mana kita datang berjumpa dengan syekh dalam keadaan macam itu, maka syekh akan isi cawan hati kita yang kosong dan dia melompong itu, yang kosong dan murni itu dengan ilmu dan ma'rifat. Tapi kalau kita datang jumpa dengan syekh, kita bawa semua ilmu-ilmu kita. Saya ini faqih, saya bla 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 bla. Jumpa dengan syekh, tengok kalam syekh, dengar kalam syekh. Oh ini tak sesuai dengan ilmu saya. Ya. Tak payah jumpa syekh lah kalau macam duduk kat rumah aja. Wa min adabil murid, dan di antara adab seorang murid alla yuzhirul ilma amama syekh, tidak menampakkan menzahirkan ilmu dia di hadapan syekh. Wa kadzalikal ahwal wal firasah, demikian juga ya maqam dia, ahwal dan juga ketajaman rohani dia di hadapan syekh. Jangan dia mencari-cari tahu tentang rohani syekh. Ini syekh sedang apa ini? Syekh sedang berzikir ke ini? Syekh sedang apa ini? Tak boleh. Itu bukan tugas kita. Tugas kita datang jumpa dengan syekh itu adalah untuk berkhidmat. Ya kan? Untuk belajar, bukan untuk mencari tahu tentang hal keadaan syekh. Ya. Walau kanat mawahibu kas-sahab, walaupun ya, karunia ilmu dia macam sahab. Sahab itu maknanya dia panggil awan. Maknanya banyak sangat ilmu dia, jangan bawa. Illa in ghalaba alaihi halun, kecuali bila mana dia dalam keadaan mabuk, maknanya dalam keadaan tak sedar datang jumpa dengan syekh dalam keadaan Allah lepas kontrol daripada akal dia, mungkin dia sedang dalam keadaan rindu kepada Allah sehingga datang jumpa dengan syekh itu macam orang yang bingung. Itu dimaafkanlah. Fadiyatu hina idzina al qatil, maka ya perkara seperti itu adalah perkara yang dimaafkan. Lianna sahibal hali saqata anhu syurutul adab, karena sungguhnya seorang yang sedang dimabuk kepayang cinta kepada Allah, nah, terkadang-kadang adab zahir dia itu tak nampak. Sebab orang sedang mabuk kan, cinta kepada Allah, ya, dipanggil majzub lah macam itu. Tak nampak adab zahir dia, sehingga terkadang-kadang dia melakukan sesuatu perkara yang su'ul adab. Tapi dia buat macam itu bukan sebab dia sengaja, tapi memang dia tak sedar melakukan benda itu, dan itu dimaafkan. Likaunihi mahkuman alaih, sebab dia dikuasai oleh hal keadaan dia itu. Wa min akbari su'il adabi an tatadhahara bil ilmi ala muallimik. Dan satu di antara su'ul adab yang paling teruk adalah engkau memperlihatkan keilmuan kamu di hadapan guru kamu. Tunjuk keilmuan dia, yang dia ini faham, yang dia ini pandai, dia ini ada gelaran-gelaran dan sebagainya. Ini merupakan su'ul adab yang paling teruk, yang paling songsang, yang paling rosak lah macam itu. Walau kunta wa qad kunta jahilan a'ma, ya, dan sebelum kamu jumpa dengan guru kamu itu kamu adalah orang yang jahil dan buta. Abkam wa asam, tuli dan peka. Nah, peka dan tuli sini orang panggil. Wa qad 'allamaka ilmu tahqiq, dan guru kamu telah mengajarkan kepadamu tentang ilmu hakikat. Wa kashafa an qalbika hijab al-ghaflah, dan juga telah mengangkat daripada hatimu hijab kelalaian. Fa sami'ta ma lam tasma', kemudian kamu telah mendengarkan sesuatu yang sebelumnya kamu tidak dengar. Wa ra'aita ma lam tara, dan kamu melihat sesuatu yang sebelumnya kamu tidak lihat. Wa nataqta bima lam tata'allam qabl, dan kamu bercakap dengan sesuatu ilmu yang sebelum itu kamu tak faham.
Fa kaifa yaliku bika ya akhi? Ya. Maka tak layaklah bagimu wahai saudaraku an tuzhiral quwwata fil ilmi wal hal. Ya, kamu menzahirkan atau memperlihatkan kekuatan kehebatan ilmu kamu, demikian juga maqam kamu di hadapan guru. Wa anta nuqtatun min bahri ilmihi wa hali. Manakala kamu ini setitik secebis, di sini secebis setitik daripada ilmu, daripada samudra ilmu guru kamu. Apa yang ada pada diri kita itu adalah secebis, setitik ya ilmu daripada samudra keilmuan guru kita. Kenapa pula kita datang sombong di hadapan guru yang mana kita mengambil ilmu daripada dirinya, ya kan? Ya, dan ilmu yang kita ambil itu pula setakat setitik jadi dibandingkan samudra keilmuan yang ada ya, pada hati seorang guru kita. Allahu Akbar, ini betul-betul adab yang paling buruk ini. Wa tadda'i safa al-basirati was-sarira. Lalu kemudian kamu mendakwa yang hati kamu itu bersih, jiwa kamu itu cemerlang kan. Wa anta lamhatun min basirati. Dan kamu itu adalah bahagian daripada serpihan-serpihan kebeningan dan kebersihan jiwa guru kamu. Hati kamu boleh bersih macam itu sebab hati guru kamu, sebab jasa kepada guru kamu. Kenapa pula kamu sombong dan kamu tunjuk-tunjuk diri kehebatan itu di hadapan guru yang menjadi asbab engkau menerima kemuliaan itu? Beliau cakap macam itulah. Allahu Akbar. Wa anta lugatun min lugati, dan ya, wa tadda'i safa al-lisani wa anta lugatun min lugati, dan kamu mendakwa yang kamu ini pandai dalam bercakap tentang ilmu di hadapan guru kamu, manakala apa yang kamu boleh cakap itu adalah bahagian daripada ilmu guru kamu, ya kan? Wa tad'il mukalamata ma'allahi wa anta lam tahsulil mukalamatu ma'a awliyaillah, dan kamu mendakwa yang kamu itu telah mampu ya bermunajah dengan percakapan yang indah bersama Allah Subhanahu wa taala, akan tapi kamu belum mampu lagi melakukannya bersama para aulia. Itu tanda bahwa dia itu adalah pendusta. Falau fahimtal mukalamah, kalau sekiranya kamu faham tentang mukalamah ini adalah satu maqam di kalangan para aulia, yang mana bila mana mereka telah sampai kepada maqam itu, mereka boleh seolah-olah boleh berkomunikasi dengan Allah. Bukan bermakna mendengar suara Allah, tak, maksudnya hati dia itu senantiasa terpaut kepada Allah. Dia faham tentang apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala antarikil ilham, melalui ilham. Wa sami'tal munajata la fahimta min aina hiya, dan kamu telah mendengarkan munajat ketuhanan, maka kamu akan faham dari mana ya ilmu itu bersumber, maksudnya daripada hati guru kamu. Oleh sebab itu kamu jangan sombong di hadapan guru. Wala arafta qadra man kana sababan fi wusuliha ilaih, dan kamu akan tahu tentang kedudukan seorang guru yang menjadi sebab benda-benda itu sampai kepada kamu. Barulah kita sadar kehebatan guru kita. Oh, Masya Allah, ilmu yang saya cakap nih, ilmu guru saya tahu. Dan ini setakat secebis, setakat setitik dari samudra keilmuan guru saya. Kalau macam itu, Allah, baru kita kembali sadar yang kita ini jahil, kita ini banyak keaiban, dan kesempurnaan itu ada pada guru kita yang menjadi asbab kita boleh sampai kepada ilmu itu. Wala tawadha'ta lahu, dan kamu mesti akan tawadu kepada guru kamu. Wa inkasarta wahtaraqta wa dha'ufta, Masya Allah, dan kamu akan pecah, berkeping-keping. Demikian juga kamu akan terbakar, dan kamu akan lemah di hadapan guru kamu. Mananya kamu akan mengakui kehebatan guru kamu. Nah, itu seorang murid yang hebat adalah seorang yang telah nampak, telah merasai kehebatan guru melalui secebis dan setitik ilmu daripada samudra keilmuan guru dia yang singgah dan masuk ke dalam hati dia. Allah. Wala tarakta ilmaka wa amalak, dan kamu akan meninggalkan ilmu dan amal kamu ketika kamu bersemuka dengan samudra keilmuan Syekh itu. Tapi kita tak nampak samudra itu, yang nampak itu wajah Syekh, yang nampak itu kopiah Syekh, yang nampak itu baju Syekh. Kita tak nampak pun samudra ilmu itu. Sebab apa? Kita datang dengan membawa hati yang penuh. Ataulah penuh apa? Penuh duit, penuh kereta kat dalam itu, penuh hutang, penuh rumah, penuh keinginan-keinginan. Macam mana kita boleh tengok samudra keilmuan Syekh bila mana kita datang berjumpa? Tapi kalau kita datang dalam keadaan kosong, akal fikiran kita jernih, hati kita kosong daripada ingatan kepada makhluk,
dan kita jaga adab di hadapan Syekh dalam keadaan berzikir, mesti kita nampak samudra keilmuan itu. Kalau tak nampak, tak nampak lah. Bagi orang yang nampak, nampak. Wa ahwalak, demikian juga kamu tinggalkan ya kehebatan-kehebatan maqam kamu. Wa qumta maqamal abdil mamluki baina yadayil muluk ya. Dan duduklah kamu ya, seperti seorang hamba di hadapan tuannya. Subhanallah. Wa man lam yakun ala hadzal hali fa huwa min qaumin niyamun. Siapa orang yang tidak berada dalam keadaan hal ini dan dalam keadaan seperti ini, maka dia dikira sebagai orang yang sedang tidur. Walaupun mata dia melihat, dikira sebagai orang yang tidak sedang tidur, maknanya hati dia buta lah macam itu. La yasluhu lil hadrah, tak layak untuk masuk ke hadratullah. Wala lil julusi ma ahliha, demikian juga tak layak untuk duduk bersama ahli hadrah, yaitu para aulia. Wa inna ma yasluhu likanasil mazabili al khabithah, tetapi dia layak untuk duduk bersama di tempat sampah ya, untuk macam, mohon maaf lah, dia duduk bersama tukang sampah di tempat sampah, itu maknanya tak berharga kamu di sana. Tak layak duduk bersama para ulama, para aulia, sebab akhlak kamu yang buruk. La'alla nafsuhu tamutu bidzalik, ya harap-harap nafsu dia ya akan mati dengan cara itu, maknanya dia menghinakan diri. Dia menghinakan diri dia dulu ya, melakukan perkara-perkara yang menyebabkan dia itu merasa terhina. Bila mana nafsu dia telah merasa terhina dan telah dibersihkan, baru datang jumpa dengan Syekh. Allahu Akbar. Autoqarrabu, dan ya, setelah itu barulah didekatkan. Wa hina idzin tusa'iduhu 'ala al-adabi ma'allah, dan ketika itulah dianya akan menolong untuk berada bersama Allah subhanahu. Nafsunya akan menolong dia, dirinya akan menolong dia untuk menjaga adab bersama para aulia. Wallahu ya'khudhu biyadi man asar, dan Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan orang-orang yang tergelincir bila mana dia telah kembali kepada Allah. Nah, kita nak habiskan sikit lagi nih, sebab memang cukup panjang nih satu. Nah, ada masalah insyaallah. Wa yanbaghi li hadzal muridi ay yurawwida nafsahu wa yulzimaha as-samta wal jahl. Maka hendaklah seorang murid yang mempunyai perangai seperti ini, perangai burung nih, maka hendaklah dia melatih nafsu dia, diri dia, dan melazimkan nafsu itu dengan apa? Dengan diam dan merasa jahil. Ya, datang jumpa dengan Syekh, kita kena tetap dalam hati kita, saya jahil ya Allah, saya jahil ya Allah, saya jahil ya Allah, macam itu. Zahir wa batina, zahir dan batin, hatta yasira kal bahimati la tatakallamu inda iradati isba'i batniha. Sehinggalah dia menjadi macam seekor binatang atau ternak yang tidak berkata-kata ketika mana dia ingin melampiaskan keinginan makan dia sampai kenyang. Nah, tengoklah apa dia, ayam. Bila mana dia nak memuaskan hasrat dia makan tuh, dia tak banyak tengok kanan kiri, dia fokus dia kat makanan tuh, plok sampai dia kenyang. Nah, demikian juga seorang yang ingin kenyang dengan makanan dan minuman ma'rifah daripada Syekh, dia kena fokus di hadapan Syekh ya, fokus kepada Syekh. Jangan lihat atas bawah ya, kanan kiri belakang depan, macam itu. Hadza liman arada nusha li nafsihi, ini merupakan ini bagi seorang yang ingin dia memperbaiki diri dia. Wa man arada ayyaghushaha falyubadir ila al-kalami wal yujayib an kulli ma badalahu. Adapun seorang yang ingin menipu nafsunya, maknanya tertipu oleh nafsu, maka ya jawablah setiap pertanyaan dan responlah setiap kalam Syekh suka-suka hati. Nah, itu tanda bahwa seorang itu tidak layak untuk menjadi orang mulia. Syekh cakap macam ni, dia pun ikut cakap macam itu, ya kan? Syekh tanya soalan, terus dia jawab. Dia tak faham, terkadang-kadang soalan itu adalah suatu ujian yang tak perlu kepada jawaban, tapi kita pula sebab tak paham adab ya. Syekh bagi soalan kepada kita itu seolah-olah kita tercabar, ya kan? Itu soal adab. Syekh bagi soalan kepada kita, kita bertenang dulu, tengok dulu ya. Sebenarnya tak perlu kita jawab. Syekh tanya itu bukan sebab Syekh tak tahu, Syekh itu nak cabar akhlak kita.
Kalau Syekh bagi soalan kepada kita, bagi tahu Syekh, ya anta a'lamun nas. Ya, Tuan Syekh adalah orang yang paling paham. Kami ini orang jahil je, macam itu. Itu adab yang terbaik. Wa fil hikam, dan di dalam kitab hikam ikut Sayyidina Ibnu Athaillah Sekandari, man ra'aita mujiban an kulli ma su'il, siapa orang yang kamu lihat menjawab segala sesuatu yang dipertanyakan kepada dia, wa mu'abbiran an kulli ma syahid, dan mentakbirkan atau mengungkapkan segala sesuatu yang disaksikannya, wa dzakiran li kulli ma alim, dan menyebutkan segala sesuatu yang diketahuinya, fastadil bidzalika ala wujudi jahlihi, maka ketahuilah bahwa sungguhnya dia itu adalah orang blow on, orang jahil. Ya kan? Wa kasratul kalami wal isyarati wat ta'biri min ru'unati nafsil murid, dan terlalu banyak cakap dan terlalu banyak memberikan isyarat dan juga menyampaikan sesuatu itu merupakan satu di antara tanda yang seorang murid ini masih terbelenggu oleh hawa nafsu. Kalau kita nampak seorang murid ini banyak cakap, ya kan, banyak gerak, demikian juga banyak bergurau, itu tanda bahwa seorang murid itu masih terbelenggu oleh kelalaian dan hawa nafsu dia. Fa inna nafsa la tuhibbu an tara jahilatan li kasafati hijabiha. Karena sungguhnya nafsu ini tak suka tengok diri dia dalam keadaan jahil, disebabkan karena hijab yang begitu tebal sehingga dia mendakwa diri dia pandai, ya kan. Nah, di sini beliau berdoa, Allahumma ja'al bainana wa bainaha nadratan qalbiyatan tahjubuna an ru'yatiha. Ya Allah, jadikanlah antara kami dan nafsu kami pandangan hati yang murni, yang tajam, yang menghijab kami dari memandang kepada nafsu. Wa tamna'una an dukhuli hadratiha, dan menghalang kami untuk tidak masuk ke dalam perangkap nafsu al-batilah, yang batil. Bimannika wa karamik, dengan kemurahan dan anugerahmu ya Allah. Idla yastahiqu ahadun syai'an illa li fadlih, karena sungguhnya seorang tidak berhak untuk memiliki sesuatu kecuali karena karunia Allah Subhanahu wa taala. Fa alhimna Allahumma asbabal qabuli ilhaman hakima halian ya Allah. Ilhamkanlah kepada kami sebab-sebab qabul atau sebab-sebab yang melayakkan kami boleh diterima di sisimu dengan ilham halian pada saat ini juga, kama alhamta Ibrahim khalilaka, seperti mana engkau telah memberikan ilham kepada kekasihmu yang agung yaitu Nabi Ibrahim, wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, inda nuzuli balaika, ketika bencanamu turun ke atas beliau. Apa doa beliau? Apa yang diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Ibrahim ketika beliau ditimpa musibah, ketika Namrud membuang beliau di kobaran api kan. Malaikat datang, Nabi Ibrahim, Khalilullah, Khalilur Rahman, kekasih Allah, tak nak kau minta bantuan kepada Allah agar kamu diselamatkan daripada kobaran api ini? Atau minta bantuan kepada saya boleh padamkan api itu, saya boleh angkat api itu, saya akan timpakan ke atas orang-orang yang jahat kepada kamu itu, atau saya akan selamatkan kamu keluar daripada tempat ini. Apa kata Nabi Ibrahim? Kamu ini siapa? Kamu ini hamba Allah sama dengan saya, kata Nabi Ibrahim kepada malaikat itu. Ilmuhu bihali yughnini an su'ali, kata Sayyidina Ibrahim. Allah lebih tahu tentang diri saya. Ketika mana Allah lebih tahu tentang diri saya tak perlu meminta kepada dia, sebab dia tahu dah tentang apa yang berlaku pada diri saya. Sehingga Nabi Ibrahim tak meminta sesuatu apapun. Beliau taslim kepada Allah. Dan ternyata ketika mana beliau dibuang ke kobaran api itu kan, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada kobaran api itu, "Qul ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Qul ya, katakanlah wahai Ibrahim, wahai api, sejuklah kamu. Maka betul sejuk. Sebab apa? Nabi Ibrahim tidak pernah meminta sesuatu kepada Allah, sebab beliau faham bahwa Allah lebih mengetahui tentang apa yang berlaku pada diri beliau. Nah, itu yang dimaksud dengan ilham Nabi Ibrahim, gitu ya. Wa ghayyibna bi ma'rifatika 'inda nuzuli jalalik, dan tenggelamkanlah kami dalam kemakrifatan kepadamu ya Allah ketika mana telah menimpa diri kami tajalli keagunganmu. Allah.
Tajalli jalal ini adalah sesuatu yang paling berat di kalangan para aulia. Kalau dia orang dalam keadaan sedar, maka akan menjadi binasalah diri mereka. Tapi kalau mereka dalam keadaan ghaib, dalam keadaan tenggelam dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka tajalli jalal itu tidak akan memudaratkan kepada mereka. Nah, inilah yang diminta oleh beliau. Semoga Allah Subhanahu wa taala menenggelamkan beliau dalam ingatan kepada Allah ketika mana tajalli jalal itu turun ke dalam hati beliau. Dan itu adalah perkara yang perlu pembahasan yang panjang. Saya tak perlu sebutkan di sini karena masa kita cukup terbatas. Ada syarahan khas dia tentang tajalli jamal, jalal, dan kamal. Ada 3 kan? Jamal, jalal, dan kamal. Ya, itu ada pembahasan khas. Allahumma man an'amta alaihi fatahta lahu baba ridha wa taslim. Ya Allah, ya, sesiapa orang yang engkau telah beri anugerah ke atas dirinya, itu bermakna engkau telah membuka, ya, pintu ridha dan taslim kepadamu. Wa araftahu dzalika fi nafsihi, dan engkau telah memperkenalkan, ya, perkara itu ke dalam diri mereka. Wa alhamtahu shawaba ma'ak, dan juga engkau telah mengilhamkan kepadanya tentang kebenaran bersamamu. Wal adab fi hadratik, demikian juga adab di dalam hadratmu. Famnun alaina bi fadlik, oleh sebab itu bagilah juga benda itu kepada kami, ya kan? Taslim, redha, itu yang kita minta kepada Allah. Bukan kereta, ya Allah kereta, rumah, ya Allah rumah. Ya, kalau kita minta rumah, minta kereta, minta ini, maknanya kita meminta hijab. Tapi kalau yang kita minta adalah redha, cinta Allah, ma'rifat kepada Allah, nah itulah yang akan menjadi asbab, nah, kita akan sampai kepada apa yang kita nak, ya, cinta Allah Subhanahu wa taala. Allahumma man ikhtarta li hadratika faqad an'amta alaihi bi ma'rifatik. Ya Allah, seseorang yang engkau telah pilih untuk layak duduk bersamamu di hadrah kamu, di hadrahmu, dialah orang-orang yang layak untuk yang engkau telah beri anugerah ma'rifah kepadanya. Subhanallah. Wa hayya'ta lahu at-ta'arrufati litarfa'a lahu ad-darajat, dan engkau telah mempersediakan atau mempersiapkan kepada mereka perkenalan tentang kerohanian sehingga menjadi terangkatlah derajat mereka, menjadi terangkatlah derajatnya. Wa qaddamta lahu fi hadhihi ad-dar jumlatan ma kana fi sabiqi azalika marsuman fi lawh hikmatik, dan engkau telah memberikan kepadanya, mendahulukan pemberian kepadanya di dunia ini jumlah atau sejumlah daripada bahagian yang memang telah ditakdirkan di alam azali dan zaman dahulu di dalam ketetapan hikmahmu, biqalami qudratik, dengan qalam qudrahmu. Fa'afid alaina Allahumma huna min zalika hadzan wafira, oleh sebab itu ya Allah, limpahkanlah juga kepada kami, ya, apa yang telah engkau berikan kepadanya, ya, dengan bahagian yang sempurna, bilutfin minka wa rahmat, ya, dengan kelembutan dan rahmat daripadamu. Wa arifna bika Allahumma ma'rifatan kamilatan, dan perkenalkanlah kami tentang dirimu ya Allah dengan perkenalan yang dengan ma'rifah yang sempurna, bimukalamati, yang disertai dengan mukalamah, bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa taala, mahfufatin, yang disertai dan dijaga bi anwa'il azwaq, dengan berbagai macam jenis cita rasa hati. Itu azwaq maksudnya, cita rasa hati. Bitulu'i syamsi tauhidik, dengan terbitnya matahari keesaanmu, ya, ma'rifah itu. Wa ja'alna ha'imina fi bahri ahadiyatik, dan jadikanlah kami seseorang yang bingung memandang kepada samudra ketunggalanmu. Seseorang yang telah sampai kepada makom ini memang dia bingung. Bingung sebab apa? Nampak kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala, dan menyebabkan dia tak mampu nak cakap apapun. Nah, kalau dalam bahasa Indonesia terperangah. Wow, macam itu. Tengok keluasan samudra tauhid Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Mutahayyirina biwujudi mahabbatika an mulkika wa malakutik wa jabarutik. Demikian juga dalam keadaan bingung, terperangah, terfana, melihat kewujudan cintamu daripada alam malakut, alam jabarut, dan alam mulk. Ini tak perlu saya sebutkan sebab ini perlu pembahasan yang cukup panjang. Ghaibina man ma'aman sakar, ya, dalam keadaan
ghaib atau tidak menampak kewujudan diri bersama orang-orang yang mabuk dalam mencintaimu. Hadirina ma'aman hadar, dan hadir ya bersama orang-orang yang hadir dalam mencintaimu. Ya Arhamar Rahimin, wahai Allah Subhanahu wa taala yang mengasihi dibandingkan pengasih yang lebih pengasih dibandingkan para pengasih. Ya Rabbal Alamin, wahai Allah Subhanahu wa taala sang pemilik alam semesta. Wallahu a'lam bishawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.